Ég heiti Sigurður Teitur Tannason og ég í hátækniverkfræði. Ég fór í hátækniverkfræði af því að ég hef áhuga á cool hlutum og ég fann ekki neitt nettara heldur en róbótar og tölvur og hátækniverkfræði eru bæði róbóta og tölvur. Eða það sem ég veist best við HR, aðstaðan. Hún bara geggjuð, bara kennararnir eða sendið tölvupóst þess að var alltaf strax félagslífið, það náttúrulega geggjað. Eða langar að djamma alla helgar, þá getur það mjög auðvitað. Það ekki mikið að djamma á þriðjudögum samt, en ég spenntur að klára og fara á vinnumarkaðinn.